Manipurli katam kashi apamli sheikakhut maleikhavai demand kasā shāshāna rally zathaira. Manipur Popular Sorkar kasemli Kuki-Zowui MLA akhala mazangmara da Kuki longnaobingna tuitakta haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing maisāina nganāngarumsa. Manipurli 18 Disturbance Free Education Zone Demand Day mayonda shāshāna rally zathaira. Rally chili Democratic Students Alliance of Manipur, DSAM eina civil society organizations 15na thānda Make Education a Disturbance Free Zone kachi tuikui azingli katamnaobing, chishutmebing kala education advocates bingna sharuk khuiya. Rally chi matailak eina Imphal East, Imphal West, Kakching, Thoubal kala Bishnupur District li zatda tuishot, political khonkazar, administrative kashoi hikathāwui rot khamarathwui eina education sector li masāzakhavai demand sāya. Imphal li demonstrators bingna Thao Ground Manipur Legislative Assembly ngalemwui eina zatphokta Imphal College li vātanga. Kakching eina Thoubal shong rally chi Pasu Ground li haophoklaga Thoubal College li vākupsanga. Bishnupur District li TNSA Ground wui eina ECHO Thiyam Leikai Community Hall vāshunga. DSAM President Mayangpam Somorjitna kahāng, kumkhali educational institutions saikorawui academic zimiksho tengmeikapta shākhani maka kashung ngasakkhavai legislative haimilu da sorkarli poda khaleina. Chikathā law khalei tharan katamnaobingwui learning opportunities li ngākmira kala chi matailak eina tuishot rot khamarat atamli ngachonra kachi hānga. Chieina ngasoda Directorate of Education Schools kala Directorate of Education University and Higher Secondary haimikhavai DSAM na poya. Educational governance li kashok kazang tharda chitheimikhavai kala otpam langapam khamili lupā kazā, michang kazang hikathā maleikhavai poya. Kala school colleges bingli lupā la ot kapo masākhavai state li khalei armed group saikorali pohaira. Rally kazatnaobing china educational zone safe sākhavai, katam kashi quality leikhavai kala katamnao kachivawui katam kashili masheikhut khavai kapong ngavao ngaroka. Manipurli popular government kathar khuikharāli Kuki-Zowui MLA akhala mazangmara da Kuki longnaobingna tuitakta haira. Kuki-Zo MLAs bingwui political stand li Kuki longbingna unanimous resolutions khuikahai maram aya Kuki Inpi Manipur KIM na chānpao mishoka. Kuki Inpi Manipur li ngasoda federating units bing KIM secretariats li tarik 4 thang kazip pama chi. Chili Kuki Students Organizations General Headquarters, Kuki Khanglai Luangpi General Headquarters, Kuki Christian Leaders Forum, Kuki Women's Union General Headquarters, Kuki Women Organizations for Human Rights General Headquarters, Kuki Chiefs Associations Manipur, Kuki Inpi District Unit saikora kala Heads of Departments bing zanga chi. Athumna ngazeklaga Manipurli popular government kathar kasemli Kuki-Zo MLA bing khipākha khimongkha eina sharuk makhuimara kachi tāhaira. Kuki-Zonaobingna ancestral land, cultural identity kala political, social, economic mashun compromise masālākmara kachi hili resolutions tāya. Resolutions hi Kuki-Zonaobingwui collective political ningkachāngna da Kuki Inpi Manipur na General Secretary na mishoka. Imphal West District Lansonpi thong ngalemli gari accident shokta police constable akha thihaira. Mi tharuk sāzahaira. ID pao athishurda otshot chi detainees bingwui medical check-up wui eina hankhaungli kashokna. Kala shā chi aya Lansonpi Bridge, Yurem Pump eina Sangkol Tongpa ngachaili ngashun pung 12 makhai shikhali kashokna. DI Tata li Tata Sumo shur kazat kasāna. DI Tata chili detainees phung kazat kasāna. Team chi detainees bingwui medical examinations PHC Khumpongli sāhailaga Patsoi Police Station hanungkida zat kasāna. Tata Sumo chi control masārarla Maklang kongli tāzanghaowa chi. Preliminary reports athishurda gari chi speed henda zat kasāda leira da hānga. Mawon sākahaiya constable chi zingkum 34 Soibam Sanjit Salam Mayai Leikaiwui mi, Patsoi Police Station li post kasāna ji. Sāza kahai tharuk chili RIMS kala Raj Medicity li vāngahāhaowa. Otshot chiwui vang Patsoi Police na case thāsanghaira. Constable Sanjit wui condolence service 1st Battalion Manipur Rifles li khuikāmida officers la personnels bingna khayākashi mihaira. German Road, Tiger Road kaho project maramli Rongmei Naga Youth Organizations, RNYOM, NTL nala ningkakharik phongshok haira. German Road, Tiger Road chi Churachandpur eina Kangpokpi via Chao, Changtek, Golden kala Kangchup Foothills ngarui khavaina ji. Naga kapam Khaung, Ichum Kabui, Natok Kabui kala Charoi Pandongpa hikathā makānki kaji project chi Rongmei Naga community wui safety kala security threat leiya da Rongmei Naga Youth Organizations na kapishoka. RNYOM wui athishurda road constructions chi Kuki militants group wui influence zangda semki kajina kala chi territorial advantages khuikhavai kasāna da theikhuiya jihaira. Project hi zangda Kuki-Zo militants wui suspensions of operations camp shokkhavai kasā kala Manipuri makhamatuibing matailak eina Myanmar immigrants bingwui settlements haikhavai sādalei kaji phenda saikora china communal harmony sāzada tuishot kathar shokngasakpaiya da Rongmei organizations china hānghaira. Shongfa semki kaji chi communities kateiwui security li sāzangasaklaga athumwui tongkhavaiwui vang khangarānna da RNYOM NTL President Singthoiling Kamei na hānghaira. Chikathā project khuikakāli makatom khavai organizations china sorkar kala security agencies kala stakeholders saikorali ngakaohaira. Communal tensions marāshokngasaklui khavai ngakaoda project chiwui ot saikora thakta ngasām khavai RNYOM NTL na ngavaohaira. Ithumna theipai, project German Road, Tiger Road chili makhamiya Eastern Liangmai Chief Chairman Association nala ngavaohaidalei. Manipur li khalei government employed drivers kala technicians bingna kasak ngaphangda khalei maramli mik zangmi khavai All Manipur Government Drivers and Technicians Associations na Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li Raj Bhavan Imphal li samphanghaira. Athumna memorandum misangda athumwui service conditions, pay li makachā, promotional apong khavāt, ot kasā conditions mathāmei khavai kapo kala athumna sorkarwui ot kasāli ot ngarut khuida khalei chi machutmi khavai hikathā hi poda khalei maram hānga. Athumwui maram chi concerned departments li ngasanda mathālak eina yangsangmira, kankhana phaikar khuimira kaji Governor na tuimihaira ji. World Police and Fire Games, WPFG 2025 li Assam Police wui personnel matina medal chishat samphanghaira. Birmingham, USA li ngareoda khalei Games chili Assam Police personnel bing china gold phangā, silver kathum samphanga. Kala chi wrist wrestling category li khayuina. Kandarap Bora na gold medals khani right hand kala left hand event li samphanga. Amlanjit Borthakur na right hand li gold, left hand category li silver, Junmonis Das na right hand li gold kala left hand li silver samphanga. Lovita Koch na right hand li silver, left hand li gold samphanga. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na medalist bing chili congratulate sāda state wui maikhayā phongshoka. World Police and Fire Games hi biennial Olympic style ngahānna. Chili okathui apam ngatateidawui police officers, firefighters, border protections, customs kala correctional service personnel bing vāzanga. Angrān angi chili California Police Athletic Federations na makhok khamina. Aya pao hi kasang eina tangda India na overall medal tally li kakathumali zangsai. India wui 373 medals li 174 gold zanga. United States na 811 medal eina chungmeithuida lei. Chiwui thili Brazil na 469 medals samphanghaira. 2025 World Police and Fire Games chi aja mathang kupsangra. Himachal Pradesh li ration khuikhavai Aadhaar based face authentications launch sāhaira. Public Distribution System, PDS azingli ration mikhavai Aadhaar based face authentications, face auth kasing hi India li Himachal Pradesh na khare ngasāya da officials na hānga. Zatrā kahai atamli authentications chi OTP based maningakha biometric methods eina sāsāya ji. Kha chili SMS masamkaphang la maningakha biometric mismatch hikathā UIDAI wuili kashoi leizar haoda beneficiaries li kasak khaleiwui vang face authentications hi kharāna da Principal Advisors to the Chief Ministers Gokul Pudail na hānga. Face auth mechanisms launch sākahai hi eina ara process mathāmeida accessible sāmeira kaji Pudail na hānga. Traditional method mathāda facilities kathar hina fair price shop kashopawui smartphone li app sanglaga mobile camera eina azak namkhuida direct facial authentications sāki kajina da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur li katam kashi pamli sheikakhut maleikhavai demand kasā shāshāna rally zathaira. Manipur Popular Sorkar kasemli Kuki-Zo wui MLA akhala mazangmara da Kuki longnaobingna tuitakta haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.